BTS bayot ginpa-trending sa mga alingang mo. Kadamaan nga nag-post kalalakihan. Ti anong intensyon? Hisa. Nahisa gid lang kamo. Hindi sila asang BTS. Kung sa panulukod sa mga tao, sila mahamot kag kamo pangsot. Hindi man pagbasulo ng BTS kay pananawan sa ila daw anghel sa kahamot. Tapos kamo daw muri sa kabaho. Pero artista mga award. Siyempre marami awanay kita Bacolod City. May adlaw sa inyo. Tani ka mo naman ang sa mayo kamitangan. Kag madamo yung salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid ka mo dira. Amo tong yung pa-trending sa mga alingang BTS bayot. May mga agi. May problema ka mo. Dakong problema ninyo. Pero kung wala pongko plus star pamate. Kaya pang lecturanta ka mo. Hindi buot silingon nga sagad magsaot, sagad magkanta, bayot. O kung agi, dayon. Nahisa lang gid kamo kasi siyempre BTS talentado. Kamo, anong talent ninyo? Magpaborhot sang sigarilyo, magtambay sa kanto, magtagay sang tanduay. Hindi buot silingon nga ginaatipan ang lawas. May pa-abs, makinis, bayot. O kung agi na dayon, hisa lang ng inyo. Tiyanhon mo kaginaatipan nilang ilang lawas. Nami sila, mahamot sila, malimpyo. Kaya man ang inyo, dinamak ang inyo. Nabasulon yung BTS. Kung ang crush nyo dumapatay sa BTS, pero ang crush nyo dumapatay sa baho ninyo. Hindi buot silingon nga nagapang make-up. Mayo mamesti, mayo mamayo. Bayot. O kung agi na dayon, hisa lang ng inyo. Siyempre mga artista, nagakanta, dapat permi presentable, ginamake-upan sila para nami ilang taon kung naga-video sila. Hulat. Nahisa ka mo, hulat. Kay ma-make-upan gid ka mo. Kon maimbal samar naman ka mo. Yung BTS, damo na sang napamatudan kamo. Ano? Anong nalabot ninyo? Ika pag-eskwela ganito, hindi ka mo katapos. Ang iban sa inyo nakatapos, pero hasta subong, sa ginikanan, nagapasagod pa kamo. Kanong nalabot ninyo? BTS damo na sang nalabot kamo ano? Nga kamo hasta subong. Tapos mambaha mo bayot, agi daw gina-discriminate ninyo. Anong problema ninyo? Sa tudod ng istorya? Anho ni mong macho guapito, kung tig ang ulo. Anho ni mong astig, kung naunod sang bangko, zero. Anho ni mong maton, kung ang nobya o kung ang asawa, gasarampaw ang bukol sa ulo. Mas pilion sang kadamaan ang daw mga bayot, ang daw mga agi, nga may pagrespeto, pagtaha, pagpalangga, kagkahadlok sa Ginoo.